Welcome to another weekly Faith Bullet. Faith Bullet is a weekly faith-producing manual. The Holy Spirit will steer your faith so you can target your faith toward your desired miracles and successful daily living. Don't forget to subscribe to the channel so you won't miss out on any videos. Also hit that like button and help us to share the video with your family and friends. Shalom, everyone. Shalom semuanya. We want to thank God for another beautiful week we are entering. Syukur kepada Tuhan buat minggu yang baru yang Tuhan berikan kepada kita. We want to give God praise for the victories that He has been giving us on this platform. Kita bersyukur kepada Tuhan atas kemenangan yang Tuhan berikan kepada kita melalui platform ini. And I want to encourage you to believe the word, patiently wait, apply the word. The faith bullet must surely hit its target. Kan saudaraku tetap bersabar sampai jawaban doa yang engkau inginkan itu mendapatkan targetnya. Amen. Amin. So please help, like, share, and comment on the video. The Lord will bless you. In Bantu Jesus' name. sebarkan video ini untuk memberkati yang lainnya dan Tuhan akan memberkati Anda. Okay, today we want to go straight into our prophetic faith bullet scripture reading. Mari kita langsung saja ke peluru iman kita buat minggu ini. And we're taking our scripture reading from Hebrew chapter 1, verse 13 and 14. Pembacaan kitab kita ayatnya diambil dari Ibrani 1 ayat 13 sampai 14. But to which of the angels said he at any time, sit on my right hand until I make thy enemies thy footstool? Are they not all ministering spirits sent forth to minister for them who shall be heirs of salvation? Ya, peluru iman kita buat minggu ini diambil dari Ibrani 1 ayat 13-14. Sekali lagi saya katakan Ibrani 1 ayat 13-14 berkata, dan kepada siapakah di antara malaikat itu pernah ia berkata, duduklah di sebelah kananku, sampai kubuat musuh-musuhmu menjadi tumpuan kakimu? Bukankah mereka semua adalah roh-roh yang melayani, yang diutus untuk melayani mereka yang harus memperoleh keselamatan? We can see from that scripture we have read, Ya, kita bisa melihat dari ayat yang kita baca. it's talking about, verse 13 is talking about the angels. We can see from the scripture we just read, it's talking about angels and Christ. Ya, dari firman Tuhan kita baca tadi, kita bisa melihat Tuhan duduk ya di sebelah antara malaikat. So we see that in that scripture, the Lord is saying that angels have not been given permission to sit at the right hand of God. Ya, itu kita bisa lihat bahwa malaikat tidak dipersilahkan duduk di sebelah kanannya Tuhan. It's only Christ that sat at the right hand of the Father. Cuma Kristus yang duduk di sebelah kanannya Bapa. And then in verse 14, it began to tell us the function of angels. Ya, ayat 14 itu dimulai dibicarakan tentang fungsinya malaikat. He said angels are ministering spirits, or I will use another word, soldiers, divine armies of God. Ya, malaikat itu adalah malaikat pelayan yang melayani dalam roh. And they are sent to minister to heirs of the kingdom. Ya, mereka dikirim untuk tujuan untuk melayani kerajaan. So the kingdom of God operates in phases. The kingdom of God operates in standard. Ya, kerajaan surga itu, kerajaan Kristus itu memiliki standar. The kingdom of God the Bible says it is on earth, so it is in heaven. As it is in heaven, so it should be on earth. So if you look at the system, our natural system is like a replica of what is going on in heaven. Karena di depan Tuhan itu di surga sama seperti di bumi sama seperti surga. Itu ya artinya harusnya replikanya bumi ini seperti yang di surga. So if you notice on earth, Jesus, anything he was teaching that like it is in heaven, it should be on earth. And on earth, Jesus talked about citizens. Ya, dikatakan di situ bahwa kerajaan surga seperti di bumi ini, dan itu mengatakan tentang di bumi ini seharusnya seperti warga negaraan. So the setup of a kingdom or a nation on earth, we have citizens, we have soldiers, and we have other kinds of group in a nation or in a kingdom.
Dunia ini seperti kewarganegaraan itu seperti kerajaan, ada kewarganegaraan, ada bagian-bagiannya. So whenever there is war or fight, the nation does not gather the citizens to fight. The nation gathers the army to fight. Seperti kewarganegaraan, kalau ada peperangan, warga negara sipil itu tidak dilakukan untuk berperang, tetapi tentara-tentaranya lah yang berperang. Citizens don't fight war. Masyarakat tidak berperang. Citizens are protected by the army. If a war breaks out, there will be an announcement. All citizens of this place, can you evacuate, just like what is happening in Ukraine and Russia. Itu tentara-tentara, itulah tentara yang melindungi masyarakat, bukan masyarakat yang sebaliknya melakukannya. Jadi kalau ada peperangan, tentara wajib untuk melindungi masyarakat. Once the citizens are moved out, before the war started in Ukraine, they had to move out all the citizens, and then those who could fight, the soldiers, began to fight. Citizens don't fight. Jadi penduduk itu, masyarakat tidak berperang, tetapi tentara lah. Karena kalau ada peperangan, tentara harus mengevakuasi, mengesampingkan, memindahkan masyarakat dulu untuk tempat yang aman, dan mereka mulai. So it was the same principle Jesus Christ was teaching his disciples. Jadi sama prinsipnya tentang apa yang Yesus sampaikan kepada murid-muridnya tentang prinsip tentang kerajaan. Citizens don't fight. Jadi penduduk itu, warga negara itu tidak. That is why Christ never told his disciples to engage in any war, to engage in any fight, because they are citizens of the kingdom. Makanya Kristus tidak menyarankan bahwa penduduk, masyarakat atau murid-muridnya untuk berperang. Mereka adalah warga negara kerajaan. Who is meant to fight your battle? Who is meant to fight the battle of the citizens? Jadi siapa seharusnya yang berperang melawan perlawanan untuk masyarakat itu? The army. Yaitu adalah tentara itu sendiri. And in the kingdom of God, we have what is called the army of God. Jadi dalam kerajaan Tuhan itu ada juga dikatakan tentaranya Tuhan. Jadi siapakah yang harus berperang? Ya, tentaranya Tuhan. The army of God is not the body of Christ. Ya, tentaranya Tuhan itu bukan tubuh Kristus. Actually, the army of God are not citizens of the kingdom. They are not citizens. They are just army. They have been built as an army to fight. Jadi tentara Tuhan itu sebenarnya bukanlah citizen, tapi mereka diciptakan untuk hanya sebagai tentara. Just like you see the battle that happened when Joshua was trying to take over Jericho. Itu sama terjadi ketika Yosua mau mengambil alih Jericho, ya. The children of God gave them instruction. The children of the Israelites were not the army of God. Tuhan menyampaikan bahwa bangsa Israel itu, anak-anak Tuhan itu bukan tentara. And when Joshua saw the angel that was sent to fight the army, the head of army that was sent to fight the battle in Jericho, Joshua asked a question. Who are you? Are you for us or you against us? Ya, makanya ketika Yosua melihat tentara Tuhan itu, yang kepala tentaranya itu berperang buat mereka, dan Yosua menanyakan, siapakah Anda? Anda di pihak saya atau sebaliknya? And the angel answered, I am not for you and I'm not against you. Nah, dan malaikat, I am for the army, or I'm in charge, in commander of the army of the Lord for this fight. Ya, jadi malaikat itu menjawab Yosua bahwa aku berada di pihakmu, aku melakukan peperangan untuk tentara-tentara untuk melawan. So every fight they fought in Jericho, they were not the one fight. It was the angel, the army of God. The army of God descended on the wall, and the wall of Jericho fell down. Iya, itu yang melakukan perlawanan terhadap Jericho itu bukannya bangsa Israel secara ini, tetapi adalah malaikat tentaranya Tuhan yang berperang melawan Jericho yang turun dari. So this was what Christ was teaching the disciples. When you become a citizen of the kingdom, you don't fight your battles. Jadi inilah prinsip yang diajarkan Kristus, bahwa kalau dalam warga negara kerajaan itu, masyarakat penduduknya itu warga negaranya tidak berperang. There are angels, the army of God, sent forth to fight for you. Ya, karena ada malaikat Tuhan, tentaranya Tuhan yang dikirimkan untuk Anda, untuk berperang buat bagi Anda. Even when they arrested Jesus and they asked Jesus, are you king? Are you the king of the Jews? Jesus said, yes, I am.
Ya, ketika Yesus itu ditangkap, apakah engkau ditanyakan kepada dia, apakah engkau rajanya dari bangsa Yahudi? Iya, saya. And Pontius Pilate said, you not have the power to kill you, and I have the power to set you free. Ya, Pontius Pilatus saat itu mengatakan, ataukah kamu bahwa aku mempunyai kuasa untuk membebaskanmu atau menjarakanmu? Jesus answered Pilate, I am not of this world. My kingdom is not of this world. If my kingdom is of this world, I would have called thousands of angels to fight for me. Ya, kerajaanku bukan kerajaan di dunia ini. Kerajaanku adalah kerajaan bukan berasal dari dunia ini. Aku bisa melakukan 10.000. So Jesus was still exercising that citizenship when he was on earth. I won't fight my battles because I have angels, millions of them. If I call them, they will fight for me. But because this is your time. Ya, Kristus juga saat itu mempraktekkan tentang prinsip kerajaan Tuhan, kerajaan surga, kerajaan Allah itu bahwa dia yang berperang, tetapi malaikat akan berperang baginya. Why are you engaging in fight? Kenapa engkau harus melakukan perlawanan? When you have unseen forces who will fight for you. Kalau ada yang Tuhan sudah sediakan berperang. Citizens of the kingdom don't fight. There is an army that fights for them. Ya, warga kerajaan Allah itu tidak berperang, tetapi sudah dipersiapkan Tuhan untuk Anda. Why are you engaging yourself in fight? Jadi mengapa Anda harus menanggapi peperangan? The Bible said there are ministering angels sent forth to fight for you. Firman Tuhan kita baca tadi mengatakan bahwa akan dikirimkan bagi kita untuk berperang bagi kita. So in this season, you need to relax and you need to understand that there are armies that will fight your battle. Jadi kita harus tenang, bahwa kita tahu, yakin bahwa Tuhan sudah mengirimkan bagi kita malaikatnya untuk berperang bagi kita. There are armies of the Lord who are watching you, watching the citizens of the kingdom to defend them. You are not defenseless. Ada tentara kerajaan Allah yang selalu memperhatikan kita, yang siap bertempur bagi kita untuk melindungi kita. So understand this season, you are a citizen, you don't fight, angels fight your battle. Jadi kita harus tahu musim-musim ini kita bukanlah yang berperang, tetapi malaikat yang berperang bagi kita. And that is what is the prophetic word from this message that we're hearing right now, this faith bullet. Jadi apa firman kita yang kita dengarkan, yang kita bisa peroleh diambil dari ayat ini? It's very simple. Sederhana. I've been saying it all the while I'm talking. Saya sudah mengatakannya. Simple. Tadi. Citizens do not fight in battles. In the kingdom, angels do the fight. Ya, peluru iman kita buat minggu ini yang diambil dari Ibrani 1:13-14 berkata, warga tidak berperang, ya, warga kerajaan Tuhan tidak berperang. Angels, tetapi malaikatlah yang melakukan they are peperangan. The armies of God sent to protect you, sent to fight for you. Jadi para malaikat kerajaan Tuhan itulah yang dikirimkan Tuhan untuk berperang bagi Anda. You don't fight you don't fight because you are a citizen. Citizens don't fight. Anda tidak berperang karena Anda adalah warga kerajaan Tuhan. When you have that understanding this season, there is nothing that can conquer you. Jadi kalau kita mengerti pada musim-musim ini, kalau kita mengerti tentang perihal ini, there is no threat against the citizens without the armies coming out to protect. Tidak ada sesuatu yang bisa dilakukan sejahat. Every threat the enemy has sent against your life this season, I'm assuring you, if you are a citizen of the kingdom, the armies of God are going to fight for you. Iya. Saya pastikan bahwa jika Anda adalah warga kerajaan Tuhan, bahwa tidak ada suatu senjata musuh, ya, siasat musuh yang bisa melawan Anda, karena malaikat Tuhan sendiri yang akan berperang melawannya. So believe the word of the Lord today, believe the faith bullet that is coming to you today, and begin to see the manifestation of the mighty armies of heaven. Jadi percayalah dengan apa peluru iman yang kita dapati hari ini, kalau Anda percaya bahwa Tuhan akan mengirimkan malaikatnya yang perkasa itu untuk Anda. Fighting for you this season. Berperang untuk Anda pada musim ini. They are going to fight for you this season. Mereka, para malaikat tentara Allah Tuhan, akan berperang untuk Anda. One angel can destroy a nation. Ya, satu malaikat aja itu bisa menghancurkan. It is shown in the Bible.
Itu tertera di Alkitab. Sennacherib the king was challenged by the enemy, and the enemy had 183,000 soldiers, physical soldiers. Ya, satu malaikat itu bisa menghancurkan bangsa ya, karena 43 musuh itu bisa dihancurkan oleh satu malaikat. But in the night, Tapi malam hari just one angel hanya satu malaikat flew over 183,000 soldiers, itu meruntuhkan 83.000, and they could not wake up in the morning. tidak bisa bangun lagi. That is the armies of the Lord working for you this season. Kalau malaikat tentaranya Tuhan yang berperang bagi They Anda, will fight your enemies. dia akan melawan musuh Anda. They will fight witches and Dia wizards. akan yang merangi. They will remove physical obstacles on your way this season. Akan pindahkan ya segala tantangan yang They will stop accidents. hentikan kecelakaan. They will stop the enemy from attacking you. Hentikan setiap musuh yang ingin menyerang Anda. This is the faith bullet of the Lord for you this week. Ini adalah peluru iman daripada Tuhan untuk Anda minggu ini. Believe the word of God Percaya perkataan Tuhan. this season, Musim ini and you will see the glory of God. kau akan melihat kemuliaan Tuhan. Shalom, Shalom. and God bless you. Tuhan berkati Anda. We are praying for you, Buat Anda. and we'll see you next week. Ketemu lagi minggu depan. Amen. Amin.